Le group parlimanter pou zwenn le 30. Tou le parlimanter de parti de lopozision, nou pou zwenn le 30. Nou pou fer apel au clerk de Lasanble. Mo espere le mesaz pou et transmi au Speaker. E mo espere zot pa pou anpes nou zwenn le 30. Parski se lavey de la rantre di Parlman. Pa bliye ki nou ena enn plint kont le Speaker par sa fason de fer, sa fason dazir. Me mo espere ki le group parlimanter pou kapav zwenn le 30. Parski se nou drwa e nou pe exers nou drwa. E mo espere ki zot pa anpes nou zwenn le 30, nou pe zwenn le 30 a 3 zer. E tou le parlimanter de lopozision. E apre nou pran ladesizion ki, a la rantre di Parlman, nou pou depoz enn motion de disallowance kont ladesizion di gouvernman pou introdwir seki nou apel kontribision sosial zeneralize, ki enn tax davantaz, sirtou laklas mwayenn, sa al dan Consolidated Fund, e nou kone kouma sa gouvernman la zer larzan di kontribiab. Sa kondane avek fors par, nou finn trouv bann aktier ki finn dir, nou finn trouv mintnan lapopilasion mie ransegne konsernan sa tax adisionel, e donk nou pou vini avek enn motion de disallowance, e nou espere ki motion la pou et debati a 3 zer di matin, kouma nou fer konsernan lamotion kont le Speaker. Mo espere ki lapopilasion pou konpran e a zis tit e avek rezon dominer ki pe fer kan pe amenn sa kontribision sosial zeneralize ki, kouma mo dir taler la, enn tax adisionel sur lapopilasion morisienn.